Radio diba? Radio. Kintu mobile hai no. Phone si, phone si. Phone ya? Phone si, ei, phone. Ei, ko number kai tong. Oh, oh, jaga phone bro. Ar phone din. Bisingo dadi. Dia. Amen nung tamo brand kanja. Ang pun bwrwi jana pun chalang kamo. Abo Puma. Puma sina. Brand bo hwnkhe. Brand. Bini pun bo brand no ya. Puma singka. Kaita ang kotorma khe nokok laha. Amo kip sisi toyeng nokla. Is. Is na. Nojor nangnai tini. Corona ba Flipkart na Amazon. Abo de, Myntra se. Oh, Myntra. Myntra. Phung kaham bondhugon, tini hwnkha khe thumbnail nugwi norok sai manliya na. Tini chini circle ni program tongo, khe aro chwng morning 8 o thang sokphai nango, but tabuk time wngwi tongo actually 8:24. Tabuk no nukliya na, abo ang zoom bo khai manliya, ang try kari tong tongo ba. Yes, sir. Hwnkhe tabuk sakde sakde kisa time nangnai. Hai phano sobaini hai jai ko. Tini emne workshop tongo, chini committee rokni bagwi, mane joto jagani no, women's, youth, and then tamo sanai. Joto bedekni no hai jai ko. Khe aboni bagwi tabuk thangwi tongmani. Khe tabuk thangwi ang actually tini Motha o meeting tongo, khe aro chini choir ni special number rok paikha hwnkhe no phaibinai, tei Motha o phai meeting khlainai. Hwnkhe a meeting nangwi tongkha, tangkhe this year ni action plan rok kunu khlaijak o jeno aswk tongmani, abono jotono implement khaina nangnai, khe aboni bagwi khe tini meeting bo ang ringjak tongo group o, aboni bagwi thangkhe ma phainai abo hai da. Lekha khlaio abo aswk leglak, ang datin sok paina. Aboni bagwi tabuk thangwi tongo. Aswk to chaliya gana no. Khe gana bolte 10 kilometers from Charan Baptist Church. Hai kha. Khe aswk bo gana bo hwnchukya. Thangwi tongo. Maybe datin sokgwina. Sokya hwnkhe aro phungo chini sidi bwla tini aswk borok rok phaina phaiya saimanya. Aboni bagwi je wngmani tini dati thangwi phainai abo hai ta. Aro bagani misa misa thumani se mokol thik wngya kho ani khe bosongani. Mokol thik wngnani kisa time nango, norok saimanya na baksa. Je saimani rok hai ta mokol ani time thik wngnani kisa time le nango se. Saimanya abo fully tongo hai ta. Ene to horo thuma lejak. Ya thumani to 4:30, 4:30 rok wngkha na, muktwi thangmani. Ang 5 hours thujak liya na ble, 3 hours thujak sina. Abo hai de. Bothrai join bagwi bwsa. Twi tongmung hwnkhe. Thik ase. Jengma ning sito. Habits rok change ma khainai bai. Ayang khe issues wngnai. Onek issues wngnai. Chalo, thanglaina swkang aro thangwi kok salai siman bad baki. Aboni bagwino chwng kaisa bai tei kaisa jogajogna hana nango, khoborno halaina nango. Mana khlai wngkha tabuk bai thamsa. Nwng je kaham muchungo, je chajago, naharwi mano, tubui mano, rohorwi mano. Tamo khe ba. Oi. Kaitor bai kha sensao. Amorok le thwithangwi maya, bebak mana. Acha, oro ni panda to paikho, haiphano ang manakho guys. Tabuk thangwi meeting manjagwi nangani. Actually, 11:30 baji tongo. Worship paikho na kha khlaio. Thangwi tongo tobo. Tarin sogwi hai kha khlaio. Ang bagwi tabuk tei aswk kok sai manglak. Lama hamya tongwi tongkha aro mai chara nai chini actually pastor quarter. Oro mangno program rok khe khe bagwi ang onek full speed o chal thangna tabuk. Susto babe. Ang chini choir ni members rok borok yang phataro yang nokholai siro. Somo chini kaisa special offer mamani. Omo ai on khaijak sala ha. Amo? Radio mo. Radio? TWR ni. Radio diba? Radio. Amo kintu mobile hai no. Phone si, phone si. Phone ya. Phone si, ei, phone. Ei ko number kai tong. Omo ke display ni wansuk na, kintu na. Omo speaker se. Speaker sa se kotor. Green battery nine da. Oh. Battery tep tor plus. Hai, tam battery khlai mo? Rechargeable, oh, acha. Rechargeable. Tam battery lithium mo na. Lithium ion ni. Om bai gari bo choli ble. Kwbangma marta. Hingke mo kisa khorang rok khlaina gana mo volume. Phaidi hakhe pandano teisa phologwi thanglaina swkang. Acha. Wa, tam panda mo? Khorok bamwi. Mo bwtwi panda suri laikrana. Oh, ta suri na. Nokhayung bai hayungno taknai. Oh, mo khwnai tongma hata. Chini tak chengnai. Oro memory card rok dajagwi tongo kainwi. Nokhayung bai hayungno tei joto tongmarokno yaphao. Ola update khainai mo pho. Family photo rodi samo family kaisa kaisa khe mano. Oh. TWR ni hoite. Tamo khe charge wngnai. Ari chablaha. Kaitor. Mane khwnai tongma hata Bible verse rok. Mwthangnaisa Subrai Jisu Khristoni mung kwthar bai nono khulumsao. Apha, nono nuksana bagwi mokol phiyogwi rwdi. Nini kok nai tongnani bwkha phiyogwi rwdi. Bhutan ni hini chwng khwnao. Khunju phiyogwi rwdi. Made in Bhutan. Marno? Nwng chwng bai tongdi. Tamo joto no chawi. Chini Apha Kaitor khwnai tongjanai. Bok kisa phunukna da? Bok kisa phunukgwi di bono. Oro sogwi nai mo. Hambai paiphlaiya bai khobwi tongdi. Jerky. Borok dophani bagwi nai muitu khlaijak. O dopha nono siniyagwi mwtai hamya rok. Omo taste ni review rok man guys, norok tabuk. Omo off khe rwgana kho. Nijil leng tongmai mani. Tamo, tamo. Omo tamo, omo tamo, moso kwthwi. Omo kintu bahan se bahan. Tamoni bahan kai mo ni. Guys, omo tabuk ang khuluknai. Kintu ang yak kwthar bai khe khulukha. Oh, acha, omo side buko kotor hai chwla ha. Khulugwi tonmani jatta. Oh, acha. Uff. Demo, demo, guys, demo, i nare. Omo swkang ang no khuk tangan to do. Ang khuk tangana, guys. Hai ta ang kotorma khe nokok laha. Omo khip sisi to yang nokla. Is. Is, na. Omo nojor nangnai tini. Oh, nai. Oh. Kwrwk. Kwrwk. Raksa, guys. Paranjak si, guys. Tonglia. Tong. Hingke norok bo kisa khuri solai tongkha ang phakaio. Ino dara sai ni gre. Sai ni gre sa. Ang khuk ang sindang kai. Mokro gwnang se phiya. Thok bo tongo thok. Phiya lang se kai phiya bo. Dia phaimani somdi. Nini bagwi je tongmani. Palo. Ma, moso, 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 moso. Sari, sari, ha. Sari, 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 sari. Ai, review lo kare. Nung rasa kang tong lagi na. Kamu sa bai, sama boleh sa bai. Sari go. Tintong. Ya, sa bai, bahai no, sari go. Hai bangsuka, guys. Omo tamo hwnkhe dragon fruits. Tamo kwchak jak. Ekdom. Oro tongo no. Saka tola. Omo khe muni songwi khe nai sa. Ekdom bwthai. Bwthai available. LLL, sorry. Bisingo dadi. Dia. Mwkhang kholopkha. Ani kok sung hai ja, nang nai, ma, wala jok sisa. Kaka, kaka, eko shampoo. Shampoo? Bo chwrai nainani se. Kholai sido, bai chalao. Acha. Kolsa, kholai. Kwcharo kam twi part mo da. Nini bo dulsa bwlasa kai. Nini hai kha tang kai. Acha. Oro phai yakung bai sanai da tini. Tam tam salai. Yang hala? Wow. Beautiful. Gorgeous. Ini ba. Mai bangso lasa khe do, mai rani jora phaikha. Hang do. Oh. Belai khe kosto ma khlaio, kothok manwi sana hwnkhe kosto ma khlaio bisi ba. Ang pun bwrwi jana pun chwlang hamo? Abo Puma. Puma sina? Brand bo hwnkhe? Brand. Bini pun bo brand no haiya. Puma singka. Rede teisa. Om be boro na ba Flipkart na Amazon? Abo de Myntra se. Oh, Myntra. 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 Myntra online. Ready, shuru kiya jaye. One, two, three. Nami nwng tamo brand kanja. Kulapi kulaikha. Nao sauni mung khui tanmani. Operation theater o tabuk chwng. Technology yak. Tei romwi jaro. O jaga phunuk rw. Aro phuk din de. Kisa kaka. Oh, kaka. Oh, oh. Oh, yang, ha nangan bwsa. Ngate kade kulo kade. Hai, nos nokho sinai. Yang ya.